Nyob zoo na kwv tij phooj ywg na, hnub no peb cov mus ua hauj lwm rov qab los no ces hnub no npau taws lawm, ntshav ncig taub hau lawm ces haus cawv na, haus cawv haus npias na. No no ces rau tawg ntej ces nyob npab nauj ces noj ib yam no. Tsis yuav ntim, xuas tes, xuas tes mas, tes huv kawg os. Yuav ib pawg npias peb leeg na, nyob hauv cub tawg no. Yuav mus ntxuav tes yog noj mov kwv tij phooj ywg na. Nrug peb noj tshais na tsuag na. Yuav mus ntxuav tes li cas ha? Kuv yuav ntxuav tes tso. Tes, yoom tej dlej no zoo li no xwb yom. Hlais tso. Yog yog yog, qhov koj nkaus. Ces yog fab ko. Txhawb tsis. No no lawm tab hnub no ntshav ncig nto peg taub hau ces npau taws na, ces haus npias na. Lub sij hawm no yog 7 8 teev tag kis. Ncig puab qaib sam. Tsawg xwb, 3000 tug. Tsis yog ne. Txawm tsis muaj ib qho zoo noj los ib tsoom kwv tij phooj ywg nrog peb noj peb haus. Tsis yog, tsis fab, quay, quay trực tiếp, tsis mam tso. Tsis yog ne. Koj pab photo, koj pab photo. 10,000 os, ib dlaim 5,000 ho yog ob dlaim. Muab npias los, muab npias los. Hnub no peb yuav haus npias na. Yog leej twg nyob ze nyob dleb no los ho tuaj nrog peb noj. Vam cia siab tas dlaim video no mus thoob qab ntuj hab. Tsis cia zoo no. Kwv tij na, tawg ces zoo no. Ua, ob peb hnub no muaj neeg saib tsis taus peb ces quab quab yuam peb ces peb ntshav ncig taub hau lawm ces meem txom os, ces yuav haus npias lawm. Paab tho, tau tsis tau tes ne. Yog tsis muaj nyiaj, yog muaj nyiaj ces peb haus cov taub hau tsuv, tab tsis muaj ces lam haus cov kws ham loo no. Mas zoo na, hnub no ntshav siab ncig taub hau lawm ces meem txom lawm. Haus. Tseg tau peb lub hlis tsis tau haus. Caw muaj txhua leej txhua tus nrog peb noj peb haus na. No ncig puab qaib sam. Nyob zoo na, nyob zoo sawv ntxov na kwv tij na. Thiab os, yog peb cov Hmoob Nplog zoo. Peb tsis txawj hais, peb tsis txawj hais peb Ham ua plaub hlis. Lub no kuv tshab theem yog. Yog los, ua meb mas zoo nraug npaum kws nraug Kaus Lim. Tais lwg. Canada, Neve, Iab Nang los tsis yog no. Nyob zoo sawv ntxov. Nyob zoo sawv ntxov. Mus ua Suav nab yug Suav ua neej txom nyem peb noj. Yog muaj muaj nyiaj no ho nyiam. Muaj muaj nyiaj tab khwv taub hau laij cuag npaum khaiv laij teb. Peb Hmoob toj siab ces lub neej ces khaws mus ua zog xwb. Txom txom nyem tsis muaj dab tsi noj lawm. Noj yooj yim no, ntxuag kua txob, ntxuag ob thaum. Cov no yog kua txob na kwv tij na. Yog hlub ces pab ủng hộ kênh na. Peb Hmoob toj siab ces yeej khaws mus ua mab suav zog no xwb, lub neej ces mus tag tiam hnub li xwb lauj. Nrog peb haus npias sawv ntxov na, cov phooj ywg na. Nchuav na. Tsis muaj leej twg li, muaj peb peb pheej phooj ywg no, peb lam haus npias. Peb kwv tij txiv tub no mas. Lom zem ua si, nrog peb haus koom kev lom zem os. Lam noj lam haus, saib lub phaj tsum no nkaus xwb na. Ob cub taws no. Peb no ces no kawg nkaus kwv tij. Kuv ces kuv maj maj noj lawm ces ntsib no na, lwm zaug tsuas yog muaj lwm pluag qab no los kuv mam thaij nyob rau no txhua leej txhua tug tau pum. Cov no 30 los tub noj lawm, xav mas yog pluag no mas peb pluag 30 nkaus tab sis yog tsis muaj kwv taw tau saib ces tsis tau yog no na. Es nyob zoo os.